Nú ætlum við aðeins að skoða heimildir með villandi upplýsingum. Við þurfum að passa þegar við gerum svona kannanir að úrtakið okkar, það er að segja hversu marga við spyrjum, sé nógu stórt til þess að það sé marktækt. Ef ég ætla að spyrja til dæmis 8. bekkinga í einum skóla að einhverju, til dæmis bara hvort þeir hafi farið í bíó í vikunni, þá er ekki marktækt ef ég tek bara einhverja 2 og spyr þá og alhæfi svo að þessir 2 séu lýsandi fyrir hópinn. Ég gæti náttúrulega, ef ég bara í einum skóla, þá gæti ég náttúrulega spurt allavega þá sem væri í skólanum þann daginn. En ef ég er að tala um 8. bekkinga á Íslandi, þá er mjög mikið verk að ná í þá alla. En þá þarf ég að passa, ef ég ætla að láta rannsóknina ná yfir 8. bekkinga á öllu landinu, að spyrja 8. bekkinga víðs vegar landið. Ekki bara í 1 eða 2 skólum, heldur ná í hópa frá mismunandi stöðum. Ég þarf ekki að ná í eitthvað úr hverjum skóla, en nokkuð marga úr svona mismunandi skólum. Nokkra úr litlum skólum út á landi, nokkra skóla í þéttbýli út á landi og svo nokkra skóla á höfuðborgarsvæðinu. Þannig fæ ég nokkuð góða mynd. Eftir því sem að úrtakið er betra hjá mér, þá er eiginlega hægt að alhæfa eða gefa sér að það eigi við alla meira heldur en ef úrtakið er mjög lítið. Ég þarf líka að passa að það myndist ekki kerfisbundin villa. Það er að segja, ef allir svara aðeins öðruvísi en aðrir, að þá getur það gerst en það er rosalega erfitt að greina það. Því að við vitum það ekki í raun nema við myndum gera aðra rannsókn og sjá seinna og sjá þá kannski muninn.